Hello, dam maw Zomi? Tedim Post pan hong muak kik ung. Tuni Gamkha ni 22 Nipi ni-in a beisa a day 15 pan 21 kikal kal khat sung thuthangte genkikna hong nei ning. A kihel ding thulu teng: Chin State khuapi Hakha ah kumpi mei a pai lo zaw kha thum val ta. Lautu gamhuam sung wifi thuahzia ding thukhun kibawl. Paletwa Township sungah ta nih nei nupi khat kibuanlum. Chin minam buppi kipumkhat a gallian pen do masak khit ciang leitang vai minam vai cihte galzawh khit a political ngeina bangin vaihawm kik ding cih thukimna Chin minam thautawi kipawlna 18te in thusuahna nei. Kalaymyo ah thau tangpi nih kikhiat in khat puakkham lo. Gambel mi khat Champhai pan kihawlkhia. Guahtam luatna hangin gentuak Paletwa gambelte a nih veina kihuh. Chin State khuapi ahi Khalkha in National Grid pan mei a lakna Uchaw le Gangaw kikal 66 kV kisiat zawh kha thum bang val ta ahih manin khuasung mite in haksatna tampi tuak uh hi. Mei lakna a bawl pha dingin kipai ngam lo ahih manin solar nei lote in computer khat ciang Myanmar sum 5000, phone khat ciang 1500, power bank khat ciang a neu a golna tawh kizui in 3000 pan 5000 kikal cih bang guai in set tha dim kik uh hi cih khuasung mi khat in gen hi. Lampi haksatna hang mah in zong van mante khanggaih in meihol zong cilzat mahmah kul ci hi. June 16, 2025 in Chin State Lautu gamhuam tualsung uk kipawlna in wifi thuahzia le social media zatzia tawh kisai zuih ding thukhun pulak uh hi. Makaite phalna om loin mimal vai tuamtuam tawh wifi thuah loh ding, thukhun tawh kizu in zat siam ding, nawngkaina a piangsak thei ahi man, lai, mun cihte bangmah pat le hopsawt loh ding cihte kihel hi. Tua bek tham loin mimal khat le khat kikalah kitelkhial theihna a piangsak thei ding khempeuh zong mipite tawh khut kilen in khaktan zawh nading lunggulh uh hi. Hih thu tawh kisai a lunglut huai mahmah pen Lautu gamhuam a cih uh ciangin Hakha, Thantlang le Matupi khuate a om Lautu mi khempeuh kihel ci uh hi. Chin State Paletwa Township sungah a om Piwa le Ciwa khuate kikalah khut le khe khau tawh kihensa misi luang khat kimu hi. Kuaci a kikan kik ciangin a innlak nunote kiang hawh dinga a pai kum 27 a pha pan ta nih nei nupi khat ahih lam kitheikhia hi. Mangci a kikan zawh ni thum khit ciang a kimu kik ahih manin a luang hawm bek zong ciahpih pah in lungkim tak daitansakna bawl uh hi. May 23 ni pawl in kuate cih a kithei lo mi pawlkhat in buan uh in a that uh hi cih Sami khuaten genkhia uh hi. AA galkapte in misi luang a sit khit uh ciang hih tawh kisai thu kuamah in a theih beh loh nadingin manzaih a khamlam uh zong khuasung mite in genkhia uh hi. Nungkha sungin thupiang ahih hangin kim le pam lauhuaina tuamtuam tawh tu-in a kipulak ngam pan zong ci lai uh hi. A beisa 2024 kum September kha 23 in Sami khuami numei khat zong hih bang buaina le vuakna hang tawh tuni dong khoi le kep in om ci hi. Hih bang thupiang omna Sami khua kim teng Paletwa Township ahih hangin tu laitak AA te ukna nuai ahi hi. Chin State sunga om minam buppi kipumkhat theih nadingin i neihkhop i gal lianpi do masa in gualzawh khitteh minam vai le leitang vai cihte gamvai thukhun zui in damdam vaihawm toh kik ding cih Chinland Council kihel thautawi kipawlna 18te in a thukimna uh June 19, 2025 in thusuahna nei uh hi. Chin minam khempeuh in i neihkhop i gal lianpi dona, i minampihte le i gam kepcingna, Chinland thak lamkikna cihte ah mipite tawh khut kilen in mapan khop ding kigingsa in a om lam uh zong pulak beh uh hi. Tu laitakin Chin State sung thautawi khat le khat kikal kidonate om pahpah in kitelkhialhnate hiam tawh kithuh pahpahna in mipi galkapte ngimna bulpi tangtun zawh nading hong zekaisak bek hi lo, mipi tawh zong lungtup hong kigamlasak semsem ahih lam khauhtakin pulak uh hi. Hih thukimna laisuah thautawi kipawlna 18te ahih leh CDF Zotung, CDF Matupi, CDF Kalay Kabaw Gangaw, CDF Hakha, CDF Thantlang, CDF Lautu, CDF Zophei, CDF Mara, CDF Paletwa, CDF Thado, CDF Tonzang, CDF Sizin, CDF Zainethrem, CDF Hualngoram, Kanpetlet Council, Mindat Council, PDA Tedim le SRF Senthang Revolutionary Force cih teng ahi hi. June 17, 2025 ni zan 1 le lang pawl in Kalaymyo khuasung thau tangpi nih kilawn lak pan khat pen Tahan tualpi khang YCW sangpi sak kim tengah tu in kim le paam inn le lo pawlkhat siasak hi. Mipi bel bangmah sukha sam lo hi. A dang tang khat pen bel Munlai tualpi khangah tu in puakkham lo hi. A kiacil in lampi tung leinialna munah tu a, tua pan tuan kik in mi tenna inn nuai khat ah puakkham lo in om hi. Myanmar buaina hangin Mizo gamah gambelin a om Pa Vum Deih Lian pen zukham in veng sungah buaina bawl zel ahih manin Young Mizo Association kici YMA te in June 18 ni ma teitei in Champhai khua pan a kepkhiat ding thu pia uh hi. A tenna helipad veng sungah buaina bawl bek tham lo molhtum suang thei zel zong ci lai hi. A beisa May kha sungin zong Champhai mah ah guihtheih khamtheih hangin kiman ahi gambel mimal lite Myanmar gamah kiciahsak khin cih YMA in gen ve hi. Guahtam luatna hangin dongtuak ahi Mizo gam Lawngtlai huam a gambel Paletwa mipite nek le dawn kisam bangin a nih vei panpihna kipia kik zo ci-in Humanitarian Aid Department in June 18 in tangko uh hi. Phual thum sat in kikhen uh ahih manin phual khat pan makai khat tasam in antang ip 180, sikkangdal 100 le awnglawng tawn 100 cih bangin piakhia uh hi. A kisam penpen sikkang om ta hi mah le kawlpek, singtang, gua, tuibel le nek le dawn cih bang kisam mahmah tampi a cian laite mapang khopsuak ding cih zong HAD in thum beh hi. Tulaitak in khat lamsak kik nading sumvom 20,000 pan 25,000 kikal, awngbuk khat lamsak kik nading sumvom 2,500 pan 3,000 kikal le antang ip khat leisak nading sumvom 2,100 pan 2,500 kikal bang bei hi cih zong kician tak pulak beh uh hi. Paletwa Council le Refugee and Humanitarian Department te tungtawn in dongtuak panpihna phal zahzah kipiakhia thei hi. Lungdam, kei ka min Sian Zunzun hi.